Helo, dwi'n yma yng Nghaerdydd i ffeindio mas pa fath o bobl sy'n gwylio gemau rygbi rhanbarthol. Dwi'n ymwybodol bod, uh, fel rhywun sy'n dod o Gaerdydd, mae uh, chwaraewr ifanc y Gleision, Frankie Bonello, dechrau heddiw. Uh, chi'n meddwl bod e'n dod o bach o dan i'r gêm? Uh, swn i'n meddwl. Ble ti'n dod? Llanelli. Dwi'n cymeru bod ti'n cefnogi'r Scarlets? Heddi, ie. Yeah. Heddiw, dim bob dydd? O ie, pob dydd. Season ticket holder, so ie. Yeah. Season ticket? Yeah. Uh, beth sy'n neud ti ddod lawr y holl ffordd mae gefnogi'r Scarlets? Sesh. Sesh. Carl Bryant. Carl Bryant. A dwi'n cymeru bod ti'n cefnogi'r gweilch. O, y gweilch! Paid â bod mor rude. Oh, it's my boss! Cheers, Garen! Sdim chance i rywun arall i fi. O, sdim chance. A chi'n cofio pwy chi'n chwarae yn erbyn heddiw? Um, pwy dwi'n chwarae yn erbyn heddiw? Beth sy'n bwysicach, yr ennill neu, neu peidio colli? Ennill, ennill. Gwych. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Be di camp Cymru? Pêl-droed neu rygbi? O, rygbi. Mae'n gorfod bod y bel. Bel gron, I'm sorry. Mae'n gorfod bod yn uh, hir sgwar. Be sy'n bwysicach, ennill neu ddim colli? Ennill. Oce, okay, um, ti'n mynd i wylio'r gêm heddiw? Ydw, fi yn. Ydy'r gêm di dechrau? Ie, yeah, wel... Am beth ffwc mae sosban fach? Um... Sgen i'm diawl syniad. Am sosban yn berwi ar y tân. Ble mae sosban yn berwi ar y Am, tân? am, am, am be? Am beth mae e? Ie. Simon? Big saucepan. Surely bod ni eisiau'r pist mewn tu fewn? Mae bys Marian wedi brifo, a'r gath wedi sgano Johnny bach. A Ti'n hyderus am heddiw? O, dwr, come on, dwr, dreigiau y chan, easy. Dy hoff chwaraewr di o'r Gweilch? Um, oh god, fi ddim rili yn gwybod. Fi'n fake fan. Exposed. Yn olaf, mae rygbi wedi cael ei ddisgrifio fel a thugs game played by thugs. Dych chi'n cytuno? No way, dwi'n dwi perffaith. Ti'n edrych ar fi nawr, dwi'n olygus Yn berffaith. iawn. Mae dy chi Dwi'n olygus ugen, iawn. felly dwi wedi cwrdd â cefnogwyr rygbi rhanbarthau Cymru. Um, maen nhw'n bobl iawn, parchus, bach yn ddiflas. Um, ddigon parod i dalu 5 punt. Ie, yeah, wel, maen nhw'n iawn.